Bibarel na hairi ngasi ipana laklibasi isagi yaifanabagidamak lakpani adubu nakhugi kunthong asi he kansilakpada ipagi sada phawu phangli imungsida yetlibasi karino haiba adu Leisna na hairi ipa nasadi yumasi leptaba yadabani hanigi pasoilomda laiba anaubu yum adu aidi lainingdri imagi wari ningsinglakani ningsinglubada maduna aingonda hena saina phaurakani maram asina ai abokna thambiramba yum masida aigi khungpamsi leplagi Bibarel na hairi wakhal thoina khaluranu ipagi bema ipana nangi fanaba loinamak sillagani Leisna na sinbiramu ipa Bibarel na amu hairi adubu khodaksida lai khoirambadi yakhiroi lakadriba thangja asi tanaba numai thoi masida oina lai asi khoiramlagi tanaba numin asida lai khoiramba haurabadi soidana mai pakani Leisna na hairi ho ipa aigidi ipana phagani haibado maduda yare Bibarel na amuk hairi se ipana ne langoma si piram lagi nanakta thamu yendau masa si piram lagi aduga khoya siga nasadagi sungta thaganu karigumba nasada aki akhang phaurak labadi langom asi namaida nanthau yenthau masa sina nangonda laitin changloi aduga nangna kauroi yaba amana nasada aki akhang fana nanglabasu thong asi hangdoktuna kaidonungda numidangi athengba matamda thokpa yaroi ko Leisna amaiba Bibarel gi khuttagi khoi langom yendau masa ado lausili Leisna na amu hairi ipa khangani ipa na hairiba singsi ai loinamak pangthok saragi adu ipa nasa khidak pu khudong halugi khudong thakisi Bibarel na amu hairi yarani bihama ipa hanaba tawragi thabaksu ama lehauri arapa mafamda satkadaba ipa hanaba tawragi asi hairamlaka amaiba Bibarel adu thonga lomda thorai hek thorakpaga amuktang Khagi Leihao makong aduda yenaka adomda mamai adu onsintuna yenglori asumna yengtokluba matamaduda phiru khumbi Leihao nugi thawai Meerel adu nang khangani aina kaidoba ngamge haibado yengu asi haibagi matagum khudom bisingla amaiba Bibarel adu khangpre khangi aduba mahaki mamai adu khubak miyai leiwa solaga mamai aduda mathanta nanthajai matamaduda mahaki mapukningda asumna tapna soli hois masidi maung amani masigi phataba thawai asidi mating leiba thawai ni thawai asi mayok na jingai ai hana aigi khongpham asi semau batai thawai asi araiba natti ngasigi ai ngasida thawai asi karamna thiamna utuna Khagi Leihao makong sidagi kautoksigi asi khaladuna amaiba Bibarel adu nungaita kunthong adomdagi chamai leikhri haujikti thawai asina su ngasi amaiba amalak ibasi khangkri amaiba asina yum asida khong thangjilak libasi mabu tanthokna bagini amaiba sina mabu tanjingai mana maiba sita lagi hingna kaidonungda thamlaroigi chapchana lepkhri haujikti phiru khumbi Leihao nugi thawai Meerel adu maiba asi bu lagi horin ahingdi chapchana khankri numit masu wato lomlakli wato lomlambadagi haujikti tapna nungsup chingya thanglakadauri koiraktri matamduda khulleikai aduda leibi mikoigi masunupi lembisna adu koirai makoigi yumthangnana leiba adu mikoina Leisna mathanda leiba adu nungaitraduna lembisna adu magi mateng pangnaba pakon haido hajingi haithuna nasi Leisna mathanda leibani nang sangba kanda satpi thuna nasigi mateng pangbiu mathanda leibado nungairoi asi haibadagi mana sangba kanda lembisna adu tharakpani lembisna adu nungthilasida nobab ama pairaga lai ani adu thak ama thaduna nobab met pasaminari lembisna na hairi nangna thanta ahing tumbado kidra Leisna na kideda kaidobai kidoino yumda kibasi phati hai ahal lamal singna lamsi si haibani lembisna na hairi ise Leisna ai ko imagi mapam kaksingdani nahan makhai leirubani luhongba ama yawbagi ai ko imaga pokminaba mama atombagi adu haujikti aisiyumda halakli luhongba loirabanina isi Leisna nangna thanta leibado nungairoi
Nanga matam khara numidang laiminau hai. Aina noida laibasi ise nang yagadra. Leisna na hairi. Aina hayan ningba wa ama nangi nasilagi haidorakli. Lemisna phanamak yom asida aina laiba kidrabasu. Ai thanda laibado nungaiti. Nang aigida lairasi numidang. Lemisna na hairi. Ise na lahan ninglabanina ngasidagi leklagi numisu yamna phai. Imana su pabana su yarabani. Aikhoi abok na haibadagi. Makhoi anina adum na hainaringai. Thonga lomdagi pot mayum ama pairaga ahal oirabi mikoi adu changlai. Makhwang ikon. Mikoi na hairi. Ha nakhoi anidi. Nobab mit pasari boydi. Leisna amadi lemisna adu. Puna amuktada chinkum manarai. Au abok sari bani. Mikoi na hairi. Ha yenguhoi Leisna. Ngasidagi isu nupi lembisna asi nangi asida numidang punna laiminaro. Nupi masa nang nathanta tangta daba yum asigi phiwam asida nathanta laibado nungaiti. Abok suni nahan makai haksang asingam ludri. Nangi asida ngahaktang laklaga yang singgadaba ado. Ha si siyang silaw silu abok na purakpani. Ngasay ay uktaklo bani adugani ensang su yaurakpani. Leisna ahal oirabi mikoi gi wadu tabada miludagi pirang ihaurai. Leisna na hairi. Abok na tawiribasi mamal onthok na laikhrabajatni nasuna laman tonsinjari. Mikoi na hairi. Ha aduna haiganu Leisna. Aigi ise singlembido nangi nabok laihauga luna tinajabani mamanabini. Ani ado angang oiringaidagi luna tinarai. Aray laita tathok tasin tawminarakpani. Angamba mateng pangna thuna asida sunateda wari mayam amasu laikri. Leisna na hairi. Haiphet pudi tare aisu abo kupthana khangdrabasu. Mikoi na amuk hairi. Aisu iraibak se phatabana ipam da halaklaga isa singasi puduna lairibasini. Adubuni aigisu anauba inkolama aigi ise singlembina piba singa laiminaba asi nungairoi haithuna topna yumpham amasu thambirami. Leisna na hairi. Oh abok singlembisi wakhal yamna laiko manawidamak yamna khanbiyi. Mikoi na amuk hairi. Ha nakhoi aboksu yamna singbani. Ani asi amaga sangdamnabada amada henadi naha oiringaidigi hauna. Leisna na hairi. Ado abok aikhoi abok laihaudo laidibi saba yamna hayi. Laidibi saraga yairipo kaithela sida yoli hayi. Chumbra. Mikoi na hairi. Ha sumi nakhoi nabok laihaudo laibidibi sara yonbada yairipok maikai asida maming satlibani. Leisna na aboki masu oibana khangde. Abok mikoi aisu laidibi sabado yamna hai. Yungi laita lairasi menaba laidibi sarage aisu laidibi sanaba masaksu loina lai. Aduga yairipok kaithela sida yolagi. Mikoi na hairi. Adudi yamna phaba wani hauro sabado ado numisu tasilakadauri aboksu hannaba tawragi. Nakhoi anisu phajana laiminauko thongna wasi chena loluko. Leisna amadi lembisna ado puna sinkhum manai hadak muksu. Hoi abok numina tasilakpaga makhwang ikon mikoi ado mayum maikai pangkri. Leisna su numit tasilakpaga imung manung ado wasilam singli. Sakum lomda ani adu sak thongnaba sanglai. Lembisna na hairi. Kari insang thong sige ise. Leisna na ha nga ayai basi khara thaklaga sagri thonglasi aduga umorak ama metlasi. Lembisna na ho ise aisu sagri malaklagi isina sak sapu mahi adu thagatnaba tawbiro. Leisna na au ado changan saraga laidibi sanaba thaurang tawrasi. Asum na makoi ani ado wari sana ensang semba loikri. Haujikti chak thongbasu loikri. Chak thongba loithuna chak chaminari. Lokhak sagom sing ado sengba loithuna maning lomda konsu phengli. Kon phengba loiraduna ani ado tumpham kagi lamyai aduda laidibi sanaba thaurang tauri. Thaumai mangal duda. Pijet pigai miyam thiduna yetum lang thaurang taukri. Saru khara amasulai.
ꯃꯝꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯄꯣꯠꯆꯩꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯏꯗꯤꯕꯤ ꯁꯥꯕꯗ ꯆꯪꯒꯗꯕ ꯃꯌꯥꯜꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯁꯅꯥꯅ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯕꯅꯤ꯫ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯦꯝꯕꯤꯁꯅꯥ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯏꯗꯤꯕꯤ ꯁꯥꯔꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯇꯥꯅ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯁꯤꯗ ꯂꯦꯞꯇꯕ ꯏꯆꯦꯜꯅꯤ꯫ ꯃꯇꯝꯅꯗꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯊꯦꯡꯖꯤꯜꯂꯛꯄꯅ ꯂꯦꯝꯕꯤꯁꯅꯥ ꯑꯗꯨ ꯇꯨꯝꯅꯤꯡꯕ ꯐꯥꯎꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨ ꯏꯇꯟ ꯇꯟꯊꯕ ꯍꯀꯥꯝ ꯆꯜꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯂꯥꯏꯗꯤꯕꯤ ꯁꯥꯅ ꯁꯥꯅ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨ ꯈ꯭ꯔꯞ ꯈ꯭ꯔꯞ ꯆꯤꯡꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯎꯏꯕ ꯑꯃꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯤ꯫ ꯂꯩꯁꯅꯥꯅ ꯂꯦꯝꯕꯤꯁꯅꯥ ꯑꯗꯨ ꯎꯏꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯊꯨꯀꯠꯄ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯗꯨꯅ "ꯏꯆꯦ!" ꯂꯩꯁꯅꯥꯅ "ꯅꯪ ꯅꯁꯥꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯅ ꯎꯔꯤ꯫ ꯐꯃꯨꯡ ꯀꯥꯈꯠꯂꯒ ꯇꯨꯝꯖꯔꯨꯔꯣ꯫ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯍꯧꯗ꯭ꯔꯕ ꯂꯥꯏꯗꯤꯕꯤꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯏꯆꯦ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯍꯧꯔꯒꯦ ꯁꯥꯕꯗꯣ ꯅꯪ ꯄꯣꯊꯥꯖꯔꯨꯔꯣ." ꯂꯦꯝꯕꯤꯁꯅꯥꯅ "ꯍꯣꯏ ꯏꯆꯦ, ꯑꯩ ꯇꯨꯝꯃꯨꯔꯒꯦ꯫ ꯏꯆꯦꯁꯨ ꯄꯪꯊꯦꯡ ꯊꯦꯡꯅꯗꯤ ꯂꯩꯔꯅꯨꯀꯣ, ꯇꯨꯝꯅꯕ ꯇꯧꯕꯤꯔꯣ." ꯂꯩꯁꯅꯥꯅ "ꯍꯣꯏ, ꯏꯆꯦꯁꯨ ꯂꯥꯏꯗꯤꯕꯤ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯁꯤ ꯁꯥꯕ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯇꯨꯝꯕ ꯆꯪꯉꯛꯑꯒꯦ." ꯂꯦꯝꯕꯤꯁꯅꯥ ꯇꯨꯝꯕ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯂꯦꯝꯕꯤꯁꯅꯥ ꯇꯨꯝꯕ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯃꯊꯟꯇꯅꯤ ꯂꯥꯏꯗꯤꯕꯤ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤ꯫ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯌꯦꯇꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏ꯫ ꯐꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯏꯗꯤꯕꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯅꯕ ꯐꯣꯠꯂꯤ꯫ ꯊꯥꯎꯃꯩ ꯃꯉꯥꯜꯗꯨꯗ ꯉꯁꯤ ꯂꯩꯁꯅꯥꯅ ꯂꯥꯏꯗꯤꯕꯤ ꯁꯥꯕ ꯑꯁꯤ ꯂꯩꯍꯥꯎꯅ ꯂꯩꯁꯥꯔꯤꯉꯩ ꯂꯥꯏꯗꯤꯕꯤ ꯁꯥꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯞ ꯍꯦꯛ ꯃꯥꯟꯅꯩ꯫ ꯑꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯆꯨ ꯃꯕꯦꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯃꯇꯤꯛ ꯍꯦꯛ ꯆꯥꯏ꯫ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯑꯗꯨ ꯐꯅ ꯊꯦꯡꯂ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯁꯣꯛꯇꯣꯛꯇꯨꯅ ꯄꯤꯛꯂꯕ ꯊꯥꯎꯃꯩꯒꯤ ꯃꯉꯥꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯏꯗꯤꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯁꯥꯔꯤ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕꯗ ꯌꯦꯇꯨꯝꯅ ꯊꯤꯟꯕꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨ ꯆꯩꯅꯥ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯐꯥꯎꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯆꯩꯅꯥ ꯑꯗꯨ ꯈꯥꯡꯏ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕꯗꯅ ꯃꯤꯠꯂꯨ ꯑꯗꯨ ꯄꯤꯅ ꯄꯨꯡꯆꯣꯠ ꯆꯣꯠꯂꯤ꯫ ꯂꯩꯁꯅꯥꯒꯤ ꯃꯆꯤꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯣꯜꯂꯤ꯫ "ꯈꯨꯠꯁꯥꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯂꯣꯟꯊꯣꯛꯇꯕ ꯂꯥꯏꯗꯤꯕꯤꯁꯤꯡ ꯁꯥꯕꯒꯤ ꯆꯩꯅꯥ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩ ꯈꯥꯡꯕ ꯉꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯃꯥ, ꯅꯪꯅ ꯅꯆꯥ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯐꯝꯗ ꯄꯤꯔꯝꯕ ꯆꯩꯅꯥ ꯑꯁꯤ ꯈꯥꯡꯕ ꯉꯝꯗꯦ ꯏꯃꯥ꯫ ꯇꯥꯡꯂꯧ ꯂꯩꯅ ꯊꯦꯡꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯆꯥꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯁꯤ ꯏꯃꯥ ꯅꯪꯒꯤꯗꯃꯛ ꯈꯜꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯂꯥꯏꯔ ꯑꯗꯣꯟ ꯇꯝꯕꯤ ꯅꯆꯥꯗꯤ ꯂꯥꯏꯔꯕꯒꯤ ꯃꯩꯔꯤꯂꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯩꯁꯥ ꯂꯥꯡꯗꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯑꯋꯥꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯏꯃꯥ." ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯊꯥꯎꯃꯩ ꯃꯉꯥꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯜꯗꯤ ꯊꯣꯛꯇꯅ ꯃꯤꯠꯂꯨꯗꯒꯤ ꯄꯤꯔꯥꯡ ꯏꯍꯧꯏ꯫ ꯃꯤꯠꯂꯨ ꯄꯤꯔꯥꯡꯂꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯏꯗꯤꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯁꯥꯔꯤ꯫ ꯂꯣꯏꯒꯗꯕ ꯂꯥꯏꯗꯤꯕꯤ ꯑꯃꯈꯛꯇ ꯉꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯂꯩꯁꯅꯥꯒꯤ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨ ꯎꯏꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯨꯝꯅꯤꯡꯕ ꯃꯁꯥꯗ ꯇꯨꯐꯛ ꯇꯨꯐꯥꯏ ꯆꯟꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯌꯦꯇꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯅ ꯄꯥꯏꯅ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨ ꯅꯝꯍꯧ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯐꯛꯂꯤ ꯐꯛꯂꯤ ꯇꯧꯏ꯫ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯦꯛ ꯎꯏꯁꯟ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯦꯛ ꯄꯥꯡ꯫ ꯍꯟꯗꯛ ꯍꯦꯛ ꯄꯥꯡꯂꯛꯄꯗ ꯐꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯤꯔꯨꯛ ꯈꯨꯝꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯐꯝꯕꯒꯨꯝ ꯎꯔꯛꯏ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯁꯅꯥꯅ ꯁꯥꯔꯤꯕ ꯂꯥꯏꯗꯤꯕꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯥꯟꯅꯕꯒꯨꯝ ꯎꯔꯛꯏ꯫ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯑꯗꯨ ꯃꯪ ꯑꯣꯏ ꯍꯥ ꯑꯣꯏ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨ ꯅꯝꯈꯤꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯗꯨ ꯎꯅ ꯀꯔꯤꯃꯇ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯉꯝꯖꯗꯦ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯥꯄꯗ ꯐꯤꯔꯨꯛ ꯈꯨꯝꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ꯫ "ꯏꯇꯥ ꯂꯩꯗꯤ ꯏꯇꯥ, ꯑꯩ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯥꯒꯤ ꯂꯩꯍꯥꯎ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯕꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯨꯁꯤ꯫ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯁꯥꯟꯅꯕꯁꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ꯫ ꯑꯗꯨ ꯏꯇꯥ, ꯑꯩ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯒꯦ꯫ ꯀꯔꯤꯅꯣꯃ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯉꯁꯥꯏ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯃ ꯆꯪꯉꯛꯑꯝꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯩꯅꯗꯕ ꯅꯤꯄꯥꯅꯤ꯫ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯧꯔꯤ ꯆꯔꯝ ꯃꯦꯠꯂꯒ ꯍꯥꯠꯂꯨꯆꯣ꯫ ꯅꯈꯣꯏꯒ ꯑꯩꯒ ꯏꯇꯥ ꯁꯥꯟꯅꯁꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯂꯥꯏꯐꯤꯗꯤꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯐꯠꯇꯕ ꯊꯋꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ "ꯍꯣꯏ ꯏꯇꯥ, ꯏꯇꯥꯒꯤ ꯊꯧꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯥꯡꯂꯨꯔꯒꯦ." ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯂꯩꯍꯥꯎꯅꯨꯒꯤ ꯐꯤꯔꯨꯛ ꯈꯨꯝꯕꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ "ꯏꯇꯥ, ꯅꯈꯣꯏ ꯇꯔꯛ ꯇꯔꯛ ꯆꯠꯄꯗꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯣꯏ꯫ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯣꯡꯃꯤ ꯊꯥꯒꯤ ꯅꯇꯥ ꯑꯩꯅ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯏꯇꯥ, ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯗ ꯆꯐꯨ ꯃꯩ ꯆꯪꯗꯕ ꯑꯅꯤ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯊꯦꯡꯅꯒꯅꯤ꯫ ꯆꯐꯨ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯁꯤ ꯉꯝꯗꯅ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯅꯤꯈꯛꯀꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤꯔꯦꯜꯁꯨ ꯌꯥꯎꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒ ꯅꯈꯣꯏꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯧ." ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯑꯗꯨ ꯃꯁꯦꯟ ꯃꯔꯥꯡ ꯑꯣꯏ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯎꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯈꯔ ꯃꯈꯩꯗꯤ ꯇꯥꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯈꯪꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯥꯔꯕꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯊꯣꯛꯆꯕ ꯉꯝꯖꯗꯦ꯫ ꯂꯩꯁꯅꯥꯒꯤ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨ ꯁꯨꯞꯆꯤꯟꯕꯒꯨꯝ ꯅꯝꯁꯤꯟꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯏ꯫ ꯏꯈꯪ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ ꯃꯥꯗꯤ ꯐꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯣꯊꯔꯒ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯨꯝꯊꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯃꯥꯅ ꯁꯥꯕ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯗꯕ ꯌꯦꯇꯨꯝꯅ ꯃꯃꯥꯏꯗ ꯐꯣꯠꯄ ꯂꯥꯏꯗꯤꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯁꯅꯥꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯈꯨꯠꯁꯥ ꯑꯗꯨ ꯇꯞꯅ ꯀꯟꯊꯣꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯍꯥꯟꯅ ꯃꯃꯥꯡ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯗꯤꯕꯤ ꯑꯃꯒ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯌꯥꯡꯂꯦꯟ ꯇꯝꯅ ꯐꯜ ꯂꯥꯎꯅ ꯍꯧꯅꯗꯨꯅ ꯆꯣꯡꯈꯠꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯑꯍꯧꯕ ꯁꯥꯏꯖꯤꯟꯒ ꯇꯥꯏꯅꯕ ꯌꯦꯅꯈꯥ ꯑꯗꯣꯝꯗ
lai fidibi ani ado fal launa chongthakri ani ado konthong lomda thorei haibaga tawbaga chapu ani ado leiramli chapu ani di yauriba ado singamdana sikraba angang ani gi thawai mirelni leihaunu ado masada nungai jai imungda leijarabasu mapala tawriba singdo mahakti orega haraujai lai fidibi ani aduga angang fatabagi thawai ani aduga haunaduna satkri leihaunu na tumlibi Leisna bu yenglaga ashumna hairi nahana nangbu ikul asina pena na khori saram ado metuna hatpa yarabani adubu hat khiroi ai nangbu otkadaba watli otpe yaba otlaba matung nangbu aina soidana hatkani haugzikti yadri asi hairam laga leihaunu gi thawai ado mangkhri Leisna su phak aduda ningaidana tomi thongmai mangal duda Leisna gi masada kang sangu mayam amasu saktari kang sing aduna makhau thana Leisna gi I ado masada seliba angang bi I sing ado makhau pongna thai Leisna ado kang na sikpagi masado mating pomba hawkri kang khara amadi Leisna gi masada tonglaga mabuk thanman khibana munthaba yauri ngasai ngalingai da khuba kangmai gi mayak su loikri maram asina yam khraba kang sing aduna maning tamkri kang sikpaga mathong khangjadi Leisna adu matam asida I khangawtana upu amanba adu mathanda thinjarai upu adugi manungdagi hangdu haibigi matagum Leisna su upu adugi manak aduaidani tumliba adu mahakti tawriba adu karimata tadi upu manungdagi hangdu haituna toina hanba leitana thinba henchilai phamungda tumlibi lembisna adu mikap thorakli makholdu karaidigi taribanu haiduna kangkal adu haidoktuna yengai adumna yenglobada upu manungdudagi thong hangdu haibigi matagum thilakliba adu mahaksi urakli lembisna adu phamungdagi tapna makhong adu thangdarai Leisna na ningaidana fak aduda tumliba adu mahaksu urai masada akiba kaya amasu phaurakli isi Leisna asi haina kawgadabadu haudokadabadu masil aduda haiba ngamjadi Leisna di wamandana masa adu isi sikai tumli lembisna gi nungdadi isi Leisna tumba hawatlu aina kawribasi tarabadi asi haiduna magi thamoi nungdadi solibani masilda haidokpa ngamjadi Lemisna gi masa adu nikhalai aduga upu manung aduda thiliba adu karino haiduna yenge khalladuna upu adugi manak tamna kina sangsilakli aduga upu adu tapna hangdorai upu adu hangdorakpada thilamba adu tumina laikri lembisna adu upu manung aduda kari yauri haiduna koyeng yengba matam aduda upu adugi makha ithang thangba saruk aduda maya launa karaga amuba tarang ama laiba adu mahangna urai madu ubada lembisna gi masa adu tu sungkiba khangaudi tarang maya kariba adu karino haiduna amu phajana hangdoktuna yenglori lembisna madu yengluba matam aduda laina sum akangba ama yauriba adu urai laina sum adu paiduna yengluba matam aduda nasom adu chiningba phaurai nasom adu pairambadagi yet thangba mana aduda thechinkri madu thechilobadagi lembisna adu mingsel yengningba phaurai mingsel koiti thiba horai mingsel adusu thiba fangli mingsel adu di yengluba matam aduda magi mamitta masamaki saktamasi atopa nupi amagi saktamda urai akibagi saktam ama amuk saktam adu mangkhri lembisna adu angaubi amagum mingsel adu de yenglamlaga fatlauna thamkhri aduga iyunggi thong loliba adu hangdoktuna mapalomda thokri aduga mangol kasina duda mathanda ahinga duda famduna tumina laikri Leisna adu tumlambadagi thong hangdokpagi makhol tabada handak mokti mahaksu mikap thorakli ngasai makai mahak adu gyan tarudrabani adumak isi sikai tumtharurabani thong adu hangdoktuna laiba adu Leisna su urakli thong da nattana upu adusu upudugi manungda yauriba tarang masa adusu maya kaduna leiramba adu Leisna na thengnari manungda yauba samjiraina sum akangba adusu yauramdri Leisna ado swai laukri
ꯀꯥꯡꯈꯜ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯏꯍꯥꯏ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗ ꯎꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯥꯅꯤ, ꯂꯦꯝꯕꯤꯁꯅꯥ ꯑꯗꯨ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯃꯄꯥꯜꯗ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯈꯪꯂꯤ꯫ ꯂꯥꯏꯁꯅꯥ ꯑꯗꯨ ꯊꯨꯅ ꯌꯥꯡꯅ ꯃꯄꯥꯟꯂꯣꯝꯗ ꯆꯦꯟꯊꯣꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯪꯒꯣꯜ ꯀꯥꯆꯤꯟ ꯑꯃꯗ ꯁꯝꯖꯤꯔꯩ ꯅꯥꯁꯣꯝ ꯑꯃꯟꯕ ꯑꯗꯨ ꯆꯤꯟ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨ ꯊꯛ ꯊꯛ ꯅꯤꯛꯄ ꯃꯈꯩ ꯂꯦꯝꯕꯤꯁꯅꯥꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯑꯗꯨ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯗꯨ ꯊꯦꯡꯅꯔꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯂꯩꯁꯅꯥꯒꯤ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯂꯩꯁꯅꯥꯅ ꯂꯦꯝꯕꯤꯁꯅꯥꯒꯤ ꯅꯥꯄꯗ ꯆꯤꯜꯂꯤꯕ ꯁꯝꯖꯤꯔꯩ ꯅꯥꯁꯣꯝ ꯑꯗꯨ ꯃꯨꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯨꯗꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯣꯡꯄꯥꯛꯅ ꯁꯨꯔꯨ ꯁꯨꯔꯨ ꯅꯩꯊꯠꯇꯨꯅ ꯑꯐ ꯐꯠꯇ ꯈꯟꯊꯍꯧꯗ ꯁꯝꯖꯤꯔꯩ ꯅꯥꯁꯣꯝ ꯑꯗꯨ ꯅꯩꯍꯠꯇꯨꯅ ꯃꯥꯡꯍꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯂꯦꯝꯕꯤꯁꯅꯥ ꯑꯗꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯃꯟꯕ ꯁꯝꯖꯤꯔꯩ ꯅꯥꯁꯣꯝ ꯑꯗꯨ ꯃꯪꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩ꯫ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯪꯉꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯣꯡꯒꯤ ꯄꯣꯔꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯆꯦꯠꯅ ꯂꯣꯟꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯂꯦꯝꯕꯤꯁꯅꯥꯅ "ꯏꯆꯦ, ꯑꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤꯗꯣ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯔꯨꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯩꯅ ꯃꯪꯒꯣꯜꯗꯨꯗ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯑꯩ ꯏꯁꯥꯅ ꯈꯪꯖꯗꯤꯌꯦ ꯏꯆꯦ꯫ ꯑꯩꯅ ꯅꯤꯡꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯨꯝꯂꯤꯉꯩ ꯎꯄꯨ ꯊꯤꯟꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯃ ꯇꯥꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯔꯨꯕꯗ ꯑꯩ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯆꯦꯗꯤ ꯏꯁꯤꯁꯤ ꯈꯩ ꯐꯛꯇ ꯇꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯆꯦ, ꯑꯩꯅ ꯎꯄꯨ ꯃꯅꯨꯡꯗꯨꯗ ꯊꯤꯜꯂꯤꯕꯗꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯎꯄꯨꯁꯤꯒꯤ ꯃꯈꯥ ꯏꯊꯪ ꯊꯪꯕꯗ ꯇꯔꯪ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯃꯌꯥ ꯀꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯑꯗꯨ ꯑꯩꯅ ꯊꯦꯡꯅꯩ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯃꯟꯕ ꯂꯩ ꯅꯥꯁꯣꯝ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯎꯕ ꯊꯦꯡꯅꯔꯨꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯆꯤꯜꯂꯨꯔꯦ ꯑꯩꯅ ꯏꯆꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯦꯝꯕꯤꯁꯅꯥꯅ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨ ꯏꯊꯛ ꯊꯀꯠꯆꯗꯨꯅ ꯄꯥꯎꯗꯝꯖꯩ꯫ ꯂꯩꯁꯅꯥꯁꯨ ꯂꯦꯝꯕꯤꯁꯅꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯏꯐꯝ ꯇꯧꯐꯝ ꯈꯪꯖꯗꯦ꯫ ꯏꯃꯨꯡꯗꯨꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯐꯤꯕꯝ, ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯏꯇꯠ ꯇꯠꯇꯅ ꯊꯦꯡꯅꯈꯤꯕ ꯑꯀꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯁꯤꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯅ ꯂꯦꯝꯕꯤꯁꯅꯥꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗꯁꯨ ꯊꯣꯛꯂꯔꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯅꯧꯍꯧꯅꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗꯗꯤ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯍꯥꯏꯔꯨꯔꯕꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯀꯤꯈꯤꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯑꯗꯨ ꯋꯥ ꯃꯀꯥ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯂꯩꯁꯅꯥꯅ ꯂꯦꯝꯕꯤꯁꯅꯥ ꯑꯗꯨ ꯇꯨꯝꯅꯕ ꯇꯧꯔꯁꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯦꯝꯖꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯂꯦꯝꯕꯤꯁꯅꯥꯁꯨ ꯈꯜꯂꯨꯔꯒ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯇꯨꯝꯕ ꯀꯤꯔꯤ꯫ ꯎꯄꯨ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡ ꯃꯈꯥ ꯏꯊꯪ ꯊꯪꯕꯗ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕ ꯇꯔꯪ ꯃꯆꯥ ꯑꯁꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤ ꯀꯅꯥꯅꯁꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯇꯔꯪ ꯑꯁꯤꯒ ꯏꯔꯣꯏꯅꯗꯨꯅ ꯑꯔꯣꯟꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯥꯒꯣꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯝꯖꯤꯔꯩ ꯅꯥꯁꯣꯝ ꯑꯃꯟꯕꯗꯨꯒ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯑꯗꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃꯅ ꯂꯝꯖꯤꯡꯗꯨꯅ ꯄꯨꯔꯤ꯫ ꯑꯀꯤꯕꯅ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨ ꯄꯤꯛ ꯊꯟꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯦꯝꯕꯤꯁꯅꯥ ꯑꯗꯨ ꯀꯣꯛꯀ ꯃꯣꯟꯒ ꯇꯥꯏꯅꯈꯤꯕꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯨꯝꯊꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯑꯗꯨ ꯇꯨꯝꯊꯧ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯇꯨꯝꯕ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯥꯅ ꯃꯇꯥꯏ ꯏꯊꯪ ꯊꯪꯕꯅꯤ꯫ ꯀꯥꯡꯈꯜ ꯃꯅꯨꯡꯗꯨꯗꯒꯤ ꯎꯄꯨ ꯑꯃꯟꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩ꯫ ꯂꯦꯝꯕꯤꯁꯅꯥꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯒꯨꯝ ꯎꯄꯨ ꯑꯗꯨ ꯊꯤꯜꯂꯛꯀꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝ ꯉꯁꯥꯏ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯄꯤꯕꯥꯔꯦꯜꯅ ꯄꯤꯔꯛꯄ ꯂꯥꯡꯒꯣꯡ, ꯌꯦꯟꯊꯧ, ꯈꯣꯏ ꯑꯗꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯉꯛꯏ꯫ ꯇꯨꯝꯃꯝꯗꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯣꯝꯄꯥꯛ ꯃꯈꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯝꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯣꯝꯄꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯈꯖꯤꯛ ꯍꯥꯏꯒꯠꯂꯒ ꯂꯥꯡꯒꯣꯝ ꯑꯗꯨ ꯂꯧꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯣꯟ ꯃꯈꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯝꯂꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯨꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯀꯤꯔꯛꯂꯒ ꯂꯥꯡꯒꯣꯝ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯆꯦꯠꯅ ꯄꯥꯏꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕ ꯑꯗꯨ ꯀꯤꯕ ꯐꯅꯕ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯅ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯑꯗꯨ ꯇꯨꯝꯊꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯏꯁꯤꯛ ꯍꯨꯟꯕ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯄꯤꯕꯥꯔꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯉꯁꯥꯏ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯎꯅꯕ ꯂꯥꯛꯂꯝꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯈꯔ ꯑꯔꯥꯞꯄ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯊꯕꯛ ꯆꯠꯊꯣꯛꯂꯨꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯕꯅ ꯇꯨꯝꯊꯈꯤꯕ ꯈꯪꯍꯧꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯍꯣꯏꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯂꯥꯏ ꯐꯠꯇꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯒꯦ ꯈꯜꯂꯝꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯂꯝ ꯂꯥꯞꯅꯒ ꯆꯠꯂꯨꯕꯅ ꯋꯥꯃꯟꯕꯅ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨ ꯀꯣꯛꯀ ꯃꯣꯟꯒ ꯇꯥꯏꯅꯈꯤꯕꯗ ꯏꯁꯤ ꯀꯩ ꯇꯨꯝꯊꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯅꯤꯡꯉꯥꯏꯗꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯨꯝꯂꯤꯉꯩ ꯂꯥꯏꯗꯤꯕꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯐꯠꯇꯕꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯥꯏꯕꯗꯨꯒꯤ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗꯗꯤ ꯆꯪꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯅꯤꯡꯕ ꯀꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯝꯊꯕ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯍꯦꯟꯖꯤꯟꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯅꯤꯡꯕ ꯀꯥꯏꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯊꯦꯡꯕ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ꯫ ꯑꯌꯨꯛꯀꯤ ꯉꯪꯔꯥꯅꯕ ꯀꯣꯔꯧꯁꯨ ꯊꯣꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯀꯣꯔꯧ ꯃꯥꯅ ꯍꯦꯛ ꯈꯤꯡꯒꯥꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯦꯝꯕꯤꯁꯅꯥ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯠꯂꯣꯝꯗ ꯊꯔꯣ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯍꯦꯛꯄ ꯂꯥꯛꯂꯤ꯫ ꯊꯔꯣ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯛꯈꯩ ꯍꯦꯛꯂꯒ ꯃꯌꯨꯝ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯕꯅꯤꯅ ꯂꯦꯝꯕꯤꯁꯅꯥꯁꯨ ꯑꯌꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯀꯩ ꯄꯥꯡꯂꯝꯂꯒ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯂꯩꯁꯅꯥꯁꯨ ꯌꯥꯏꯔꯤꯄꯣꯛ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗ ꯂꯩ ꯌꯣꯟꯕ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤ꯫
Leisna numina wato lomdringai kaithel-dagi asitpa sienaduna potsei leiraga mayumda halai. Hek halakpaga Leisna chakumda sak thongba sanglai. Sak adu thongna amung ngarangi thogdoksing adu ningsingai. Mana ngarang khongpakna naithatkhiba leina som adu ningsinglakli. Sak thonglambadagi mapal chenthorei. Ngasai mana wai sitpada tasilamba amotpasing adu tasilamba peksilamba mafum aduda sangai. Samjiri nasum akangba adu makut aduna tap launa pai aduga yengi. Amuk masoi taraba akangba leirangi leinasing adu. Adumna yengningai Leisna adu mai sakpagi mainam ama faurei. Mayum lomda yengthoklubada matamaduda maning lomda maikhu kariba adu urei. Leisnagi masa adu pakatpa amaga loina tuna imung lomda sensiluba matamda sakhumdu mai saklamli. Leirangdagi oiribra sing adudi mafam chana thami. Kamdauna waiduna faklang asida chaklibanu. Maning thangba yumgi saru adu saru amadi leibaknaga saba oiri. Mai aduna waiduna chaklai. Leisna adu kokchau bikakri sakhum lomda mai saklamba aduda. Sakhumda leiriba konsing adudagi ising lauraga mai adu muthanaba hotnai. Maina asum maka fanba hengalai. Leisna na mai adu muthanaba hotnabada awaba ama oi. Mathandagi pangalna ngamdratuna haujikti nyumthangnaba tanaba mai sakli haiduna koirau lauba horei. Leikai mi amadi yumthangnabada tanaba adumna lauringai yum adugi yanglendagi angang fattaba ama makutta mainam pai mathanta fallaung songtharei. Angang aduna akiba minok amaga loina duna Leisna adu yengna noksilai. Yum adugi yumthak adusu mai sakpa horei. Mai thaba loiraga kumlakpada Leisnaga thengnarubani. Leisna adu pungak ngakri. Angang fatabaduna yum adu mai soidana tharibani khanglai. Asakpa maikhu marak aduda angang fatabad ubada Leisna adu wakhal taatna leimaida wanthakri. Amuba maikhu marak aduda Ashomdana yumthangnaba singatuna mai sakliba adu ubada kanba sensilai. Mikoi lembisna amadi atai kunja mayam singadusu lembisna na masilda ise Leisna nangbu karaida leibagi koithi thiri. Leisna hoi mai kumbanati yum adu tangkhai amadi sai. Mayam changduna usilna sin mai adu muthat pangamli. Sakhumduda Leisna di wakhal tadana leiramba adu mayamna thengnari. Leisna bu wakhal tanaba mayam changduna hotnai. Lawai ising thabadagi Leisna adu wakhal tarai. Leisna na wakhal tarakpada yum adugi oiramliba phiram adu ubada kablai. Abo mikoi yumasi maine langoi sankreko. Mikoi na hari matam leiringai khara makhaidi kalauridana si nati mai sibu karaidigi haurakibano. Mikoi gi wahai sitabada Leisna gi masa adu kari pakhumpi gadabano haifong khangdi. Thajidaba luna thokadaba wafam ama masina kadai fauba mina taraga mabu angau bini hai hiroidra. Yum asi angang fattaba amana mai tharamani haibadi. Khumdaba yadabadagi Leisna aduna hairei. Aina sakhumlomda chak sapu adu mai haugatlamlaga mangolomda thorakpani. Aduda mai asi saklamani abo. Leisna adu asi hairaga hekna kapi. Mikoin hairei. Ha sesi karimata khaluranu thokrabadi thokri. Mioi bai khoi gi laibaksi fataba khudong thibana koisen senaduna laibani thokunu yadabani. Mioi bai khoi di dasagi manaini awabagi manaini karama matamda awabumda tagani haibadi khangbanati kanamatana khangloi. Mikoina Leisna bu thamjili. Leisna adu hikna kapi. Leisna adu yum aduda amuk hana yengi. Mayam changduna mahaki yum adu senjinbiri. Pikraba yum adu amuki hena piksinkri. Maning sakhumgi saruk singadudi loinamak sakrabani. Yum adu paklongna amuk hatuna aho arak yumgi saruk sing adu mensilli. Haujikti yum adu mawong khara tari. Leisna gi sak saruk adu lembisna na thongduna purai. Adubu Leisna adudi sak sakum ama ani saraga ising yaum ama thaklaga
adumak lenkri thingba ngamdraba milu pirang kaya amaga asumna nungthilgi matamsu haujenkri haibaga tawbaga numidang oiramdo yaurakli numidang oiramduda numidangi sangan thongduna lemisnana purai Leisnagi awabado mikoisu yaurari mikoisu ngahak phamamlaga chatkri Leisna ado wakhal yamna nungai cheramdi numidangi matamduda ngasai mana ukhiba adu amuk ningsinga I tumlam daiduda angang fataba adu wakhalda asumna amuk khalli angang fataba duna numidang sida amuk kaidawrakpanu ngasai dawna makuta mainam pai amuk laklabadi amuk mai tharabadi kamdawba Thaliba thawmai asi muthatlaga tumlagi masina pharagani magi nungda leiriba wakhalol adudi chimbal kangthokti lemisnana tumthakraba matung mai adu muthatli aduga ani adu haujikti punna tumthakri